Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Hadratil mukarramin, segenap para guru, para orang tua, terkhusus para alimil ulama yang hadir pada kesempatan hari ini. Kita doakan beliau, para guru-guru kita, Allah kasih kekuatan, kesabaran dalam membimbing kita. Ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua. Abang Son, teknisi, kontrol yang dalam, bassnya terlalu ya turunin. Soalnya nggak jelas suara, mendem. Yang pojok, ono pojok, tes 1, biar suara saya kedengeran. Halo, tes 1 2, cek sound, tes 1, cek lau, cek lau. Nggak ada cek, jadi galau, cek lau. Dah bang, dah. Para bapak, ibu, hadirin, hadirat jamaah yang berbahagia. Hari ini kita telah banyak mendapatkan ilmu yang sangat bermanfaat dari guru-guru kita. Saya yakin apa yang beliau sampaikan tadi banyak manfaat buat kita semua. Ya Bu, ya Bu, ya Bu. Apaan? Kita ngomong jakongko. Segenap pengurus DKM Masjid Jami Darur Rahman dan panitia penyelenggara peringatan Maulid. Saya baru nyampe banget, baru ngos-ngosan banget pok, naik motor dijemput sama panitia dari Vitara langsung kemari. Mana lagi meriang, naik motor, mana boncengnya miring saya, masuk ganggang, untung kagak jatuh. Orang niat saya jangankan sakitnya bang, sehatnya aja ngenes, apalagi sakitnya. Doain bu biar gemuk. Lu ngapa tawa? Biar gemuk, biar sehat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam contoh buat kita semua. Kemuliaan akhlak Rasulullah udah ada di rawi, sering kita baca. Bocah diam tong, jangan berisik. Nih sound di dalamnya kurang mendukung, pelan-pelan suara gua ya. Boleh bersuara tapi jangan ada yang ngomong. Bu, kemuliaan akhlak Rasulullah ditulis di rawi. Udah banyak kita baca. Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji berkata, apa kata beliau? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadu. Rasulullah orangnya sangat pemalu, Rasulullah orangnya sangat tawadu. Nabi orangnya maluan banget, Bang. Nabi pemalu, mana buktinya? Ini ada cerita, Po. Satu hari Nabi lagi naik ke atas Ka'bah, dandanin Ka'bah lagi rusak, angin kenceng niup gamis Rasulullah, kesingkap itu gamisnya, betisnya kelihatan oleh orang dari bawah. Nabi langsung turun, mukanya pucet, malu. Kenapa? Karena betisnya kelihatan orang dari bawah. Nabi betisnya kelihatan malu. Nabi betisnya kelihatan. Orang wadon. Nabi. Sekarang kan aurat malu orang sekarang udah pada putus, Bang. Perempuan udah murah buat pakaiannya, ketek ngablag. Pakai celana wahai. Nenek-nenek pakai celana wahai, sore-sore naik motor Mio. Ya ilaha illallah, JJS, jalan-jalan sore. Kena angin, pek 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 pek. Kirain knalpot, kulit ketiup angin. Kemuliaan akhlak Rasulullah udah banyak di situ. Maka ini maulid sukses, perbaiki akhlak kita kepada Allah dengan cara ibadah. Ini 12 Rabiul Awal, bulan kelahiran, hari kelahiran beliau Rasul. Dengan kita maulid, cinta kita sama Nabi buktiin. Mana buktinya? Ayo pertama, perbanyak kita bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selawatan, Po, Po, selawatan, selawat baca, selawat. Maka anak-anak hadroh baca solawat jangan dianggap ringan, jangan dianggap enteng, Bang nih. Ini anak-anak hadroh luar biasa, makanya disebut grup hadroh. Hadroh itu apa? Menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika baca anak-anak hadroh, Thala'al badru alaina, Rasulullah menyambut kehadiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka orang yang bersolawat, Ustadz, saya dalam keadaan haid, boleh nggak baca solawat? Apakah ada pahalanya? Ada pahalanya. Bu, Pak Ustadz, saya solawat dalam keadaan ria, pengen pamer, pengen dipuji sama orang, pengen kelihatan hebat baca solawat di depan orang, pengen dilihat orang. Tetap ada pahalanya. Bersolawat dalam keadaan ria ada pahalanya. Tuh hebatnya solawat. Makanya selawatan aja, Po. Tengari uang-uang pengajian di majlis taklim, selawatan sambil nungguin teman-teman ngaji. Selawat, selawat baca, selawat. Adinu lana wal haqu lana wal kullu lana. Karena ada bu lagunya ya? Ya ada bu ya? Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Itu lagu perjuangan. Soal di Mesir nggak begitu lagunya. Buat lagu perjuangan, adinu lana wal haqu lana wal hadlu lana wal kullu lana, begitu. Masuk ke Indonesia lain versinya. Adinu lana wal haqu lana, begitu. Tuh, kalau saya lagu-lagu perjuangan, Bushra lana nilnal muna zalal ana wafal hana, begitu Po, di sono di Mesir. Sono lah masuk ke Indonesia lain lagi. Busyra lana nilnal muna zalal ana wafal hana, begitu. Nenek-nenek tuh versinya. Majelis taklim begitu pengajian. Nggak apa-apa selawatan. Lagu dangdut boleh usah diselawatin, boleh rubah versinya dari versi dangdut ke selawat. Lagu apa? Secawan Madu. Rubah ke selawat. Enak. Secawan madu yang ku berikan, tapi mengapa kau tumpahkan. Ya Bu. Ganti melagu selawat. Bacaan selawatnya apa? Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji atfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Enak. Selawat baca, masak, nyuci, goreng tempe, embat. Selawat. Jangan nyanyi mulu. Masak pagi-pagi goreng tempe nyanyi. Bagaimana ku melupakanmu sementara hatiku rindu, menyesal ku tak memilikimu. Lagu menyesal po, yang nyanyiin itu Ani Anjani, vokalis Pamilis. Lagi rameh banget itu. Ganti selawatan. Insya Allah sambil nyanyi ada pahalanya. Alhamdulillah. Lagi berantem sama laki, selawat. Bang, emang gue kesel sama lo kemarin. Ayo berantem, tapi sebelum berantem selawatan. Lakinya namanya Komar, tunjuk. Komarun, Komarun, Komarun sidina Nabi, Komarun. Enak. Bininya namanya Rodia. Dibalikin nama lakinya Rodia, ya dawal ayana. Anak yang lihat emak lagi pada selawat itu. Wah, langsung anaknya ikut selawat juga. Ya jemalu, ya jemalu. Lah bocah. Ya jemalu, ya jemalu. Kagak jadi berantem, jadi lomba marawis. Baca selawat, embat. Sekali selawat, 10 kebajikan. Orang yang sering baca selawat, sering hadir maulid, sering kumpul di majelis maulid, sering baca maulid, yang model begitu di hari kiamat saat matahari sejengkal di kepala kita, panas sudah pasti, haus sudah pasti, datang pertolongan buat kita yang sering baca sholawat, sering hadir ke majelis maulid. Apa yang disediain? Hauduka saufil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Allah sediain telaga Kautsar buat orang yang rajin sholawat, cinta menabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Biarin orang yang kagak demen selawat, kagak demen maulid, biarin di sono bang, di akhirat dia kecekek, rasain kagak ada yang nolongin. Naudzubillah min. Maka ini maulid, perbaiki akhlak kepada Allah, cinta sama Nabi, sayang sama Nabi, buktiin. Masjid kita Darur Rahman, gede, cakep, tingkat. Ayo yang belum doyan jamaah, sholat jamaah di masjid. Abang-abang, ayo. Saya yakin nih masjid kita halamannya gede, cakep. Saya yakin sholat jamaahnya penuh di sini. Terutama subuh. Saya tahu saya subuh sering lewat sini. Kalau udah 3:30 lewat sini udah nggak bisa masuk. Masih dikunci. Ayo. Anak muda masuk masjid, yang tua masuk masjid, antepin. Orang baru doyan ke masjid, jangan dikata apa-apa, baru doyan. Jangan usil mulut, tumben bang ke masjid. Besok aja kapok, antepin. Orang baru belajar sholat, nggak apa-apa lambat-lambat dikit, nggak jadi masalah. Zohor 2:30, boleh. Orang baru belajar, asar 5:30, tancap terus. Maghrib nyambung sama Isya, lanjut. Subuh jam 6, tancap terus. Besok baru dandanin pelan-pelan. Alhamdulillah. Nih, ayo ramaikan pengajian. Majelis Taklim, ada guru kita. Tiap malam minggu ada pengajian di sini, kumpul. Ada Habib kita ngajar juga di sini. Ayo, mau ngapain lagi kita, Pok? Lama-lama umur kayak batu es. Semakin didiemin, semakin cair, habis pok waktunya. Waman nu'amirhu nunakishu fil khalqi afala yaqilun. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang udah kerasa kita. Mata udah mulai kagak awas, udah lamur, pandangan udah kabur, gigi udah pada gugur, kulit udah pada lentur, makan cuma bisa membubur, dikit lagi digotong masuk ke dalam. Nih calon-calon jenazah semua. Jangan kita ngerasa muda. Nih calon-calon jenazah. Mati nih semua kita. Mati. Emang kagak mati nih, mati. Mati, Pok. Mati. Kapan mati? Asal napas keluar, kagak masuk lagi, habis sudah. Benar, keluar napas, nggak masuk, habis segitu doang. Maka orang tua dulu ngomong, manusia tong, jangan sombong jadi orang. Manusia umurnya kagak banyak. Kok nggak banyak? Iya kong, cuman 7 kata kong. Manusia umurnya cuman 7. Kok 7 kong? Kalau nggak Senin, Selasa. Kalau nggak Selasa, Rebo. Bener juga aki-aki ngomongnya. Napas kita pok asal masuk kagak keluar lagi, habis sudah. Apalagi ditambal sama masker, tambah susah napas. Bener bang, ribet. Saya aja pakai kacamata, pakai masker, turun dari mobil, berembun kacamata. Iya, di Mekah udah dikeset-kesetin bang. Ya, dikesetin tuh di Mekah, Masjidil Haram, Masjidil Haram. Itu tapak kaki yang tempel-tempelan udah keset-kesetin, udah nyampur jadi barang satu di Mekah, di Mekah. Di Mekah kita masih disilang-silang aja masjid. X sono, X sono, X sono. Wa ilaha illallah. Bayang kayak main pencak silat. Nih, maka dari itu ayo sama-sama mudah-mudahan kita sehat semua. Maka dari itu ayo sama-sama dah. Ini maulid biar sukses, biar berhasil. Mudah-mudahan kita semua Allah kasih sehat panjang umur. Berkah, dikasih rezeki yang banyak yang halal berkah. Dan kita doain anak-anak kita yang lagi pada belajar. Biar Allah berikan kepahaman, dikasih ilmu yang manfaat, kelak jadi anak-anak yang solihin dan solihat. Dan kumpul kita hari ini, kumpul lagi nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita semua diakui sebagai umat Rasulullah, dapat syafaatul uzma kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bang Haji Pradi mau sambutan? Ayo buruan. Sambutan kagak nih? Enggak. Ya udah. Berarti nyumbang aja dia. Dah.